Питӗ ырӑ, кӑмӑллӑ, питӗ тӗплӗ ӗҫчен ҫын. Ҫапла ырӑ сӑмахсемпе хаклаҫҫӗ Анатолий Брындина ӗҫтешсем. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Алексей Трофимов ҫырнӑ скульптор-монументалист Анатолий Брындин кӗнекене пахаларӗҫ. Хаклава килнисем чӑваш ӳнерӗпе культурин ӗҫченӗсем. Кашниех Анатолий Брындинпа вӑл е ку тапхӑрта ҫыхӑну тытнисем. Чӑваш ҫыравҫи Ева Лисина скульпторпа кӗнеке кӑларнӑ вӑхӑтра тачӑ хутшӑннӑ. Унпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, вӑл питӗ ырӑ, тӗплӗ, тет Ева Николаевна Анатолий Брындин пирки. Вот кашни ҫынна питӗ тӗплӗ итлет. Пӗрне те вӑл хӑй аслӑ пулнипе вӗсене вӑл пӑхӑнтарса пымасть. Кашни ҫыннӑн шухӑшне шухӑшлать, пӑхса тухать пӗтӗмпе. Ҫав тери кӑмӑллӑ ӗҫлеме. Ҫӑмӑл. Тата ҫав яваплӑх текенни ӗнтӗ ун вӑл. Вот паян тӑвать вӑл, паянах тӑвать. Паян ыран виҫҫӗре тӗл пулать, вӑл виҫҫӗрех тӗл пулать. Шупашкарӑн хальхи сӑнӗ Анатолий Брындинӑн нумай ӗҫӗпе илемленнӗ. Скульптурӑсемпе монументсен шутӗнче Ҫеҫпӗл Мишши, Яков Ухсай вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалланӑ палӑксем. Сӑн ӳкерчӗксене шӑпах асӑннӑ кӗнекере пуҫтарнӑ. Ӑна 2019 ҫулта Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче пичетлесе кӑларнӑ. Шел пулин те авторӗ Алексей Трофимов пӗлтӗр ҫӗре кӗнӗ. Кӗнеке геройӗпе 50 ҫул туслӑ пулнӑ вӗсем. Ҫыравҫӑ скульпторӑн ӗҫӗсене хӑйне хисеплени курӑнать кӗнекере. Ӳнерҫӗшӗн кашни ӗҫӗ ача пек. Чи юратнӑ ӗҫӗ хӑшӗ тесе ыйтсан вӑл Яков Ухсайне халалланӑ асӑну хӑмине уйрӑмах палӑртать. Эта мемориальная доска делалась... Мемориал хӑмине пӗр вӑхӑтрах йывӑррӑн та ӑнӑҫлӑн пурнӑҫларӑм. Халӗ вара ку хӑма патӗнчен иртнӗ чух чарӑнса тӑратӑп та пӗр вунӑ минут та пулин пӑхса тӑратӑп ун ҫине. Хӑпартлану туйӑмӗпе пӗрле куҫҫуль тухса тӑрать. Эпӗ ӑсталанишӗн, вӑл ӑнӑҫлӑ пулнишӗн савӑнатӑп. Ку вӑл чӑн-чӑн Ухсай Яковӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Павел Ракитин.